Bore da i chi. Capten Edward Morgan, Llynges Frenhinol yma. Rydw i newydd bod yn mynd dros manylion suddo'r llong Arandora Star. Mae'r cod yn gynnwys sawl dot a dash sy'n cael ei gyfleu trwy sŵn. Felly dot yw bip bach a dash yw bip yn hirach. Ffordd arall o cyfathrebu, y semaphore. Felly y ffordd mae hwnna'n gweithio ydy, dwi'n cael y doi baneri fan hyn, a y safle dwi'n dal nhw mewn, i gyd yn dangos llythyren wahanol o'r wyddor.